Сывлӑх сунатӑп, эфирта Республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗ паянхи кӑларӑмра. Патшалӑх Канашӗ Анатолий Князева вице-спикер тата комитет пуҫлӑхӗн должноҫӗнчен хӑтарчӗ. Патӑрьел районӗ ҫитес ҫул муниципалитет тупӑшне икӗ хут ӳстересшӗн. Сутуҫа суя укҫа саракансене тытма пулӑшнӑ. Ҫакӑншӑн ӑна полици тав турӗ. Паян Патшалӑх Канашӗн 26-мӗш сессийӗ хӑйӗн ӗҫне малалла тӑсрӗ. Кун йӗркинче 30 ыйту. Анчах чи пӗлтерӗшли тавлашусем ҫуратаканни кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджет. Улшӑнусене пӑхса тухса ӑна икӗ вулавпа йышӑнчӗҫ. Бюджета сӳтсе явнӑ чухне яланах хӗрӳ калаҫу иртет. Чӑваш Республикин 2014 тата 2015-пе 2016-мӗш ҫулсенчи бюджет ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртесси пирки республикӑри финанс министрӗн ҫумӗ Фарида Муратова паллаштарчӗ. Республика бюджетне хушма укҫа килнӗ, ӑна социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене хута яма, агропромышленноҫ комплексне, пӗчӗк тата вӑтам предпринимательствӑна аталантарма пысӑк тимлӗх уйӑрма палӑртнӑ. Раҫҫей Федерацийӗнчи вырӑнти хӑйтытӑмлӑха йӗркелесси ҫинчен калакан саккуна кӗртнӗ улшӑнусем ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче вӑя кӗнӗччӗ. Вӑл муниципалитет тытӑмне ҫӗнӗлле йӗркелеме май парать. 2015 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа хула тата ял тӑрӑхӗсене пырса тивекен пӗлтерӗшлӗ ыйтусене уйрӑммӑн палӑртма йышӑннӑ. Хула тӑрӑхӗн тытӑмӗ малтанхи пекех вырӑнти пӗлтерӗшлӗ 39 ыйтупа ӗҫлӗ. Ял тӑрӑхӗсен полномочийӗсен йышӗнче 13 ыйту кӑна юлӗ. Ыттисене вара муниципалитет йӗркеленӗвӗн ертӳлӗхӗн татса памалла пулӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑха йӗркелесси ҫинчен калакан саккуна вара каллех улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Муниципалитет суйлавӗнче малашне пуриншӗн те хирӗҫ сасӑлама май паракан графа пулмӗ. Сессире Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗн Ирина Калентьеван депутат тивӗҫӗсенчен хӑтарма ҫырса ыйтнине тивӗҫтерчӗҫ. Анатолий Князева вара Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗн тата комитет ертӳҫин тивӗҫӗсенчен хӑтарнӑ. Хальлӗхе вӑл депутатра юлӗ. Бюджет, финанс тата налук енӗпе ӗҫлекен комитетӑн председательне вара Игорь Кушева суйланӑ. Паян Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регион пуҫлӑхӗсем Хусанта Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн полномочиллӗ представителӗ ҫумӗнчи канаш ларӑвне пуҫтарӑнчӗҫ. Михаил Бабич ларӑва лайӑх хыпартан пуҫларӗ. Пермь хулинче ҫар училищи уҫӑлать. Ҫитес ҫулхи авӑн уйӑхӗнче унта 240 суворовец вӗренме пуҫлӗ. Ҫавӑн пекех регион пуҫлӑхӗсем «Патриот» спортпа патриотизм центрӗнче пулса курнӑ. Кунта Тутар Республикинчи ҫар комиссариачӗн призывникӗсене пуҫтаракан пункчӗ презентацийӗ иртнӗ. Кадетсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартнӑ. Паян Раҫҫейре ҫамрӑксен 22 проценчӗ ҫеҫ патриотлӑ клубсемпе юхӑмсен ӗҫне хутшӑнать. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ку хисеп икӗ хут ытларах. Хусанти мероприятисем пирки тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче. Республикӑри районсем паян мӗнле пурӑнаҫҫӗ? Унта патшалӑх программисем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ-и? Ял халӑхне мӗнле ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ? Ҫакна пӗлес тӗллевпе журналистсем пресс-тур йӗркелерӗҫ. Вӗсем кашни муниципалитета ҫитсе унти ҫитӗнӳсемпе, социаллӑ экономикӑри улшӑнусемпе паллаштарма тӗллев лартнӑ. Пирӗн телерадиокомпани ҫул ҫӳреве Патӑрьел районӗнчен пуҫларӗ. Район ытларах ял хуҫалӑх енӗпе ӗҫлекен район, ытларах туса илекен экономика енӗпе ял хуҫалӑх продукцисем. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн эпир кӑҫал ытларах икӗ хут ытларах тӗш тырӑ ҫапса илтӗмӗр, 43 пин тонна, ҫӗрулми 25 пин тонна туса илтӗмӗр. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑштах кӑна сахалтарах, мӗншӗн тесессӗн тухӑҫӗ те япӑхрах пулчӗ. Ҫӗр лаптӑкӗсене эпир улма лартассине чакарман. Эпир ҫав вӑхӑтрах туса илнӗ пахча ҫимӗҫ 2000 тонна, 2000 тонна сухан ҫевок туса илнӗ. Кӗсем ӗнтӗ пӗлтӗрхи танлаштарсассӑн эпир ҫав шайри тытса пыратпӑр. Тата илсессӗн аш-какай туса илессипе эпир самаях лайӑх ӗҫлесе пыратпӑр. Пирӗн кӑнтӑр ҫынна сысна пӑхакан комплекс хута кайнӑранпа унта ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыратпӑр. Сӗт сӑвассине те эпир чакарман. Паянхи кун 118 процента ҫитернӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан. Ку пӗтӗм халӑхпа пӗрле пуҫтарнӑ сӗте илсессӗн. Пӑхсан ӗнтӗ эпир паян тирпейлекен экономикинче пирӗн хамӑрӑн ҫӑкӑр завочӗ, пища комбинат ӗҫлесе пырать. Вӗсем те хӑйсен продукцине пӗлтӗрхипе шайра танлаштарсан чакарман. Ытларах вӗсен продукцийӗсем хамӑр районта тата кӳршӗ районсенче сутӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак экономика шайӗнчи пӗрлешӳре ҫӑкӑр пӗҫерекен завода, пищекомбинатра тата кондитер изделийӗсем кӑларакан общепитӑн цехӗсенче эпир вырӑнти продукцине ӳстерме палӑртса хӑварнӑ. Ҫавӑн пекех пирӗн пӗчӗк тата пысӑк мар яваплӑ бизнесра ӗҫлекен цехсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенче те ҫак ӗҫ аталанса пырать. Паян илсессӗн пирӗн апат-ҫимӗҫ пӗҫерессипе тата ҫынсене пулӑшу парассипе ку енӗпе начар мар ӗҫлесе пыратпӑр. Пӑхсассӑн ӗнтӗ тата ял тӑрӑхӗсенче эпир паянхи кун пирӗн ҫук пӗр ял та кӑшта пирӗн ҫурт-йӗр тумаҫҫӗ. Эпир ҫурт-йӗр тӑвассине ҫулсеренех ӗнтӗ ӳстерсе пырса паянхи кун 30 000 квадратметр, квадратметр ҫуртсем туса пыратпӑр. Ҫав вӑхӑтрах эпир Патӑрьел ялӗнче нумай хӑтлӑ ҫуртсем кашни ҫулах туса пыратпӑр. Вот кӑҫал та пӗр хӑтлӑ ҫурт 1000 квадратметр туса пӗтертӗмӗр. Тепӗр ҫула 45 квартирлӑ ҫурт тума палӑртса хунӑ. Кунтан те ытларах эпир социаллӑ енӗпе ҫынсене паракан хваттерсем тӑватпӑр. Ну, кӑҫал ӗнтӗ пӗтӗмлетнӗ май ҫавна калас килет. Культура ҫулӗ пулчӗ. Пире Патӑрьелсемшӗн культура ҫулне эпӗ каласшӑн тӗрлӗ шайра ирттертӗмӗр. Ку пирӗншӗн питӗ нумай енлӗ иртекен мероприятисем те пулчӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах культура ҫурчӗсене, культура керменӗсене эпир ҫӗнетес ӗҫе ӗҫлесе пытӑмӑр. Вот Сӑкӑт ялӗнче, Кивӗ Ахпӳрт ялӗнче, Шӑнкӑртам ялӗнче, Пикшик ялӗнче, кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ эпир Нурус ялӗнче тӗрлӗ программӑсене хутшӑнса республика шайӗнче йышӑннӑ йышӑнусемпе ҫӗнсе илтӗмӗр. Унта укҫа-тенкӗ уйӑрса республика шайӗнчен тата хамӑр районтан пулӑшса пытӑмӑр. Паян вӑл ӗҫсене туса пӗтернӗ. Федерацин хӑрушсӑрлӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем паян хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енри управленире ӗҫлекенсене Иван Моторин премьер-министр саламларӗ. Хӑрушсӑрлӑх служби паян коррупципе те, терроризмпа та, экстремизмпа та кӗрешнине палӑртрӗ. Эппин, эсир ҫӗршыв аталанӑвне тӳпе хыватӑр терӗ вӑл. Ӗҫре палӑрнисене наградӑсемпе чысларӗ. Ҫак тытӑма 1995-мӗш ҫулта Раҫҫей Федерацийӗн контрразведкин службин ятне улӑштарнӑран йӗркеленӗ. Маларах вара вӑл Хӑрушсӑрлӑх министерстви пек паллӑ пулнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хӑйӗн саламне ҫитернӗ. Эсир Раҫҫейӗн стратегиллӗ интересӗсене граждансен Конституцире палӑртнӑ прависемпе ирӗклӗхӗсене хӳтӗлес тӗлӗшпе пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тӑватӑр, тенӗ вӑл. Ҫулсерен Ҫӗнӗ ҫул каникулӗ вӑхӑтӗнче пушарсен йышӗ икӗ хут ӳсет. Сад коллективӗсенче хӗллехи вӑхӑтра хӗрлӗ автан алхасни уйрӑмах хӑрушӑ. Юр хӳсе лартнӑран ҫуртсем патне ҫитме те йывӑр. Уявсем умӗн ҫӑлавҫӑсем сад ӑстисен пӗрлешӗвне ҫӳрекенсемпе тӗл пулчӗҫ, хӑрушсӑрлӑх йӗркипе паллаштарчӗҫ. Кӑҫал сад юлташлӑхӗсенче 33 пушар тухнӑ, тӑватӑ ҫын вилнӗ. Кун пек ҫӗртре уйрӑмах ҫурт тата мунча кӑмакисем пысӑк хӑрушсӑрлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Вӗсене пӗрмай юсамалла, ҫунакан кӑвайта сӑнасах тӑмалла. Хӑйсен пушӑ вӑхӑтне хальхи пенсионерсем ахаль ирттермеҫҫӗ. Ҫамрӑксенчен вӗсем пӗрре те юласшӑн мар. Раҫҫейри пенсионерсен союзӗн Чӑваш Республикинчи уйрӑмӗ акӑ аслӑ ӑру валли виҫҫӗмӗш хут компьютер олимпиади йӗркелерӗ. 2014 ҫулта Чӑваш Республикинче компьютерпа ӗҫлеме 3,5 пенсионерпа инвалид вӗреннӗ. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫей пенсионерӗсен союзӗ йӗркеленипе вӗренӳ учрежденийӗсенче аслӑ ӑру валли ултӑ компьютер курсӗ тӳлевсӗр ӗҫлет. Унсӑрӑн пуҫне ҫак курссене библиотекӑсем тата тӗрлӗрен обществӑлла организацисем ирттереҫҫӗ. Паянхи олимпиадӑна хутшӑнакансем кашни районтанах килнӗ. Хамӑр пӗрлешӗве тунӑ хыҫҫӑн кунта Чӑваш Республикинче вара эпир ҫавӑн пек мӗнле ӗҫсем пирӗн тумалла, мӗнле лайӑхрах пултӑр аслӑ ӑрӑва. Вара эпир шутласа кӑлартӑмӑр, вӑл халь питӗ кирлӗ. Пӗтӗм ҫӗршывӗпе ӑна халь ирттереҫҫӗ. Ҫак аслӑ ӑрӑва, пенсионерсене компьютерпа вӗрентмешкӗн. Эпир ӑна пуҫланӑ 2006 ҫулта. Пуҫларӑмӑр. Вӑл пӗрремӗш Российӑра ҫак компьютер курсӗ. Кунта ҫӗнтерекенсем ҫитес ҫул Раҫҫей конкурсӗнче хутшӑнӗҫ. Республика олимпиадине хутшӑнас тесен малтан районти олимпиадӑра ҫӗнтермелле. Унччен вара пенсионерсем компьютер курсӗсенче пӗлӳ пухаҫҫӗ. Хӑйсем каланӑ тӑрӑх, вӗсем унта кӑмӑлпах ҫӳреҫҫӗ. Компьютера тӗпчесе хӑйсемшӗн пурнӑҫа ҫӗнӗрен уҫаҫҫӗ. Компьютерпа усӑ курма питӗ интереслӗ. Паллах, чи малтан вӑл Word программипе усӑ курма пуҫланӑ. Ну, кайран ыттисене те презентацисем тума хӑнӑхрӑмӑр. Таран интернетра шырама вӗрентӗм. Тӗрлӗ хама кирлӗ информаци шыратӑп. Мӗн те пулин рецептсем, ҫӗнӗ ну, информаци калӑпӑр, налоговӑне кӗрсе, вот, тата ҫыхӑну ачасемпе ҫыхӑну тытма. Ҫакӑн йышши мероприятие хутшӑнакансен шучӗ кунсерен ӳссе пырать. Анастасия Иванова, Николай Яковлев, Республика. Ҫӗнӗ Шупашкарти сутӑҫӑ суя укҫа саракан ҫынна тытса чарнӑ. Хӗрарӑмӑн сисчӗвлӗхне пула преступниксен ушкӑнне ярса илме май килнӗ. Ӑна полици ӗҫченӗсем ҫакӑншӑн тав турӗҫ. Чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти Винокуров урамӗнчи суту-илӳ центрӗнче пӗр ҫын таваршӑн 5 пинлӗх укҫа тӑсса панӑ. Елена Алексеева сутуҫӑ укҫа ытла яка пулнине тӳрех асӑрханӑ, ӑна илме килӗшмен вӑл. Унтан ҫак ҫынсем ӑҫта кайнине пӑхса тӑнӑ та полицие шӑнкӑравланӑ. Йӗрке хуралҫисем ухтарнӑ хыҫҫӑн 100-е яхӑн суя укҫа туртса илнӗ. Шупашкарта Пӗтӗм Раҫҫейри алвыляв юррин фестивалӗ иртрӗ. Сцена ҫинче янӑракан юрӑсене начар илекен ҫынсем те ӑнланма пултарчӗҫ. Сцена ҫине тухакансем кӗлетке, алӑ хусканӑвӗсем кӗвве ҫеҫ мар, юрӑ сӑмахӗсене те кӑтартаҫҫӗ. Ҫапла майпа япӑх итлекенсем те юрра ӑша хывма пултараҫҫӗ. Чӗресен пӗрлешӗвӗ фестивале хутшӑнакансен шучӗ ӳссе пырать. Кӑҫал унта 70 ҫын килнӗ. Ку конкурс сасӑсӑр чӗлхе конкурсӗ шутланса тӑрать. Япӑхрах илтекенсем, илтменнисем вӗсем те юрлама пултараҫҫӗ. Хӑйсен творчествине кӑтартас тесен те вара вӗсем сасӑсӑр чӗлхепе юрлаҫҫӗ. Эпир те вара студентсем, ачасем ҫав чӗлхене вӗренетпӗр. Тӑрӑшсах ӗнтӗ хамӑр эмоцисене кӑтартас тесе сасӑсӑр чӗлхепе юрлатпӑр. Раҫҫейре иртекен сасӑсӑр чӗлхе конкурсӗсенче начар итлекенсем тата пач илтмен ҫынсем ҫеҫ хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарти фестивальте вара сусӑрсемпе пӗрлех лайӑх итлекенсемпе калаҫакансем те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Коррекци педагогика кафедра доценчӗ Татьяна Кожанова ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ку пурте пӗр тан пулнине ҫирӗплетет. Сусӑрсене сцена ҫине тухни хӑюллӑрах туйма пулӑшать. Тӳресем алӑсене тӗрӗс те вырӑнлӑ хускатнине тата юрӑ сӑмахӗсемпе пӗлтерӗшне уҫӑмлатма пултарнине мала хураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Марина Рябцева, Сергей Рябчиков. Ҫӗнӗ Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен спорт шкулӗнче Раҫҫей Геройӗн Николай Гавриловӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе турнир иртрӗ. Йӑлана кӗнӗ ҫак ӑмӑрту ҫулленех пирӗн республикӑра паллӑ кӗрешӳҫӗсене, спорт ветеранӗсене пуҫтарать. Николай Гаврилов генерал-лейтенант ячӗпе йӗркелекен турнир Чӑваш Енре кӑҫал 10-мӗш хут иртет. Ӑмӑрту парнисемшӗн кӑҫал 250 атлет тупӑшма кӑмӑл тунӑ. Раҫҫейри 15 регионӗнчен, Мускавран, Питӗртен, Мари Элтан, Удмурт, Мордва, Дагестан, Тутар, Чечен тата Коми республикисенчен, Пермь тӑрӑхӗнчен, Ханты-Манси автономи округӗнчен тата Ростов, Чӗмпӗр, Оренбург облаҫӗсенчен килнӗ вӗсем. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев турнира уҫнӑ май хӑнасене килнӗшӗн тав турӗ. Турнира кашни ҫул ирттернӗшӗн тата ҫамрӑксене аталанма пулӑшнӑшӑн Николай Гаврилов Раҫҫей Общество палатин ҫулталӑк патриочӗ ятне тивӗҫнӗ. Ҫакна ҫирӗплетекен диплома ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн канашҫи Лев Кураков пачӗ. Кашни виҫере тупӑшу хӗрӳ иртрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен тупӑшӑвӗ вара спортсменсен ҫеҫ мар, куракансене те пӑлхантарчӗ. Отсюда сам делай, делай. 4 балла, красный. Ӑмӑртура медальсен 19 пуххине выляттарчӗҫ. Унсӑр пуҫне спортсменсем Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Гавриловӑн ятарлӑ парнисене илме пултарчӗҫ. 10 ҫул кунта килеп эпӗ. Хамӑн юлташсемпала пурсемпе кунта килеппӗр 10 ҫул уже. И шухӑшлап, что еще нумай кунта килеппӗр. А чӑваш ачисем вӗсем кӗрешме килеҫҫӗ, уже подготовлены килеҫҫӗ. Москвара пурӑнакан ачасем вӗсем еще сырой вӗсем. А кунта ялти ачасем уже вӑйлӑ ачасем уже. Вӗсене вӗрентмелле мар, вӗсене кӑтартан мӗнле кӗрешмелле, вӗсем уже сразу кӗрешме пуҫлаҫҫӗ. А Москвари ачасене вӗсене курка тума вӗрентмелле. Юбилейлӑ турнир Чӑваш Ен ҫӗнтерӗвӗпе вӗҫленчӗ. Республикӑн пӗрлештернӗ командине кӗрекен Андрей Исаев, Степан Филиппов, Вячеслав Иванов, Алексей Еремеев тата Даурен Круглиев ылтӑн медальлӗ пулчӗҫ. Пирӗн пухмачра 5 ылтӑн, 4 кӗмӗл тата 14 бронза медалӗсем. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑварӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.